18.000 alamdan Jaratkan Allah keng eкен, Адамзатты таратқан Адам ата о Меніңдин сүтін ақтан деп жомогун айтчу чоң энем айдай жалгыз жан энем аламдай кең жүрөгүм ак сүтүң актар бекен Sütün aktar bekin Tabiattan ayağın Ulağın süyet kayberen Baldarın bakan cemişten Dıştıktı süyet cerennem Eningdin sütün akta de Jomogun ayçu